Bu papalığın ittifak çağrısıdır. Mehmet gelmeseydi zayıf bir orduyla sizi Kosova önlerinde tuzağa çekecekti. Mehmet atalarının huzuru üzerine yemin etti. Ben de size canıma karşılık bildiklerimi anlattım. Bu haydut yalan söylüyor. Böyle bir korsana mı inanacaksınız yoksa bana mı sultanım? Sultanım. Yanoş. Sultanım Yanoş. Tehdit etti bizi. Merhamet sultanım. Sultanım merhamet.